Chwng tini kaisa koktwma chwng saklainai chini TSF ni bagwi, TSF ni bagwi chwng aboni bagwi chini oro phai manjak kha central ni chini vice president chini Sir John Debbarma, aboni pore tei vice president phai sokphaikha chini Sir Bikash Debbarma, aboni pore yango Sodor East ni phai sokphaikha president chini bukhuk, abo chini ko Parbat Debbarma, tei chini oro phai central ni sokphaikha chief organizing secretary. Obo hai kheno chwng tini TSF ni kaisa koktwma chwng rwnai, jora rwano chini vice president John Debbarma. Friends rokno. Chwng tini press conference rimani khe abono. Chwng thanaio North East Students Organization, NESO ni wngwi Executive Council meeting achuk kha Guwahati o. Ah jagao TSF kaisa component organization TSF NESO ni. Amo hai kheno chwng je Executive Council meeting o resolution nahajak tongmani, abo wngkha 18 tarik, phainai 18 tarik August ni. Adino pura North East state gwnangwi satta rajyo o no sit-in protest wngnai, sit-in strike, abo wngkha illegal immigrant no twinai. Amo khe decision najak tongo sini. Tripura o chwng TSF ni wngwi Circuit House o chwng 11 ta ni simi chengnai, 3 ghonta ni bagwi sit-in protest, sit-in strike, tai chwng kuthumnai 10:30 ni simi gathering wngnai. Amo hai kheno tamni bagwi chwng saimano, norok jotono saimano, illegal immigrant ni issues amo kwtal issue ya. Amo jephuru Bharat sadin wngmani yagulo Tripura haste Bharat bai, Bharat ni Union join wngmani pore no illegal immigrant issue sino tongo. A issue no twi no chwng discussion onek khlai laikha. Amo hai kheno tabuk chwng 18 tarikh o joto North East ni state, joto state ni capital o no strike wngnai. Chwng saimano onek andolon khlai tonglaio, chwng khlaibo tongo. Thanaibo chwng Chief Secretary no chithi rwkha. 24 tarik 6, 25 o chwng aphuru bo rwkha step nahana bagwi. Chwng saimano directives jeta Ministry of Home Affairs ni hoite jeta directives tongmani detect, deport khlainani bagwi je illegally phai tongphainai rokno. Kintu chwng nukha proper babe implementation khlaijakya, abono samungo thepajakya chini state rogo. Tai bibhinno oino state rogo baksa jaga. Kintu chwng nugo Assam o, emon khe aroni Chief Minister samung khlai tongo, kintu oino jaga chwng nukya. Amo hai kheno chwng joto namani pore bo, chwng joto jeta eight, seven state tongmani North East o, chwng amo hai kheno pressure rwnai, amo hai kheno sanai je step naharwi je Ministry of Home Affairs ni tongma hai kheno oroni hoite detect khlainai, bono deport khlainai. Abono sini, aboni twino sini andolon wngnai 18 tarikh o. Haini bai chwng koi kobongnai joto takhuk bukhuk rokno Tripura hasteni norok phainai Circuit House o 10:30 ta ni bisingo kuthum lainai chwng Circuit House o protest khlainai, sit-in protest. Aboni logi logi chwng memorandum bo yapharjaknai Chief Minister no. Abo hai khe chwng chini program schedule khlaijakha. Sudu aro simi da kaisa amo hai je andolon khaijaknai tai kubuni thai rogo khaijaknai na abo hai rok tongo. A dini bagwi hingkha khe sudu Circuit House o simi khlaijaknai. Chwng capital, jata capital Agartala, ah jaga no chwng khlainai. Tamni bagwi hingkhe chini naharmung wngkha o issue no address khlainani se. Haini bai capital state o khlaikha khe amo borok address khlaijak. Tai chwng Chief Minister no bo chini memorandum yapharnai, yapharnai. Aboni bagwi aguli chwng khlainai kaisa jaga no. Unlimited da tongjaknai na ghonta je khajak da tong? Time chwng 3 ghonta ni bagwi. 3 ghonta. 3 ghonta, 11 ta ni simi 1 ta jora chwng ah jaga o sit-in protest khlainai, sit-in strike. 3 ghonta ni bisingo khai painai tai aboni baire tai khailiya na. Khe je 3 ghonta khai khe na abo hai khe success wngna hinwi kha kha abo. Tabuk abono naki chwng chini je andolon khlaimani, tam bai khe chwng je issue no address khlainani se. Abono implement khlainani bai chwng bongno samani si. Aro success, success ya ni, aboni point, success to obviously wngnai. Chwng abono khlai tongo. Karon oboni implement khlainai to government si. Chwng as a pressure group, chwng pressure ri mano. Abono naikini khlainai sorkarni yago. Chwng ma kheno chwng choyawi se khlai khna nango. Chwng success dangno, success wngya abo nahani chwng naiya. Kintu je khlaina nangmani, khlaitai tongmani, o Tripura hani bwskango nai chwng khlaitai tongmani, amo se chwng ma khlainai. Jodi se a dino khaibai khe kubuni din rogo abo hai kono andolon khainani abo hai movement rok tobo tongma chwng bwskang din rogo. Movement ni sini to, chwng movement to salsa ya. Chwng jesa success wngya sakno chwng o movement nainani chwng illegal immigrant issues omo kwtal ya. Abo TSF 1968 ni simi je songchajago. Aphuru chwng a movement no twi phai tongo. Abo khe TSF simi no adino khaijaknai na kubuni party rok ba jugunai Tipra Motha, INPT abo hai rok toda tongnai na. Sudu TSF simi da khaijaknai abo hai. TSF wngkha kaisa just amo to Tiprasa wngwi hisabwi, Tiprasa hisabwi twma CPM khai tongnai, twma Congress khai tongnai, twma BJP khai tongnai, twma IPFT khainai, twma Tipra Motha khlainai. Borok join khlai pai mano. TSF wngkha abono organize khlaio. Aswk si NESO ni component rok organize wngwi nai. Chwng TSF oro abono organize khlai. O jaga joto no phai mano. Chwng kebni objection kwrwi kha khulugwi phai mano. Joto Tiprasa phaina muchung khe phai mano abo haino ta. Phai mano. Phaina se nango.